Eesti inimeste elu on viimase 3 aasta jooksul läinud halvemaks. Sel ajal on riigis otsuseid langetanud Reformierakond. Kaja Kallase valitsemise ajal oleme jõudnud Euroopa kõrgeima inflatsioonini ja sügavaima majanduslanguseni. Mis kõige halvem, inimeste toimetuleku ja majanduse hävitamine maksutõusudega jätkub täis käigul. Ettevõtjad ennustavad, et Eestist võib saada Euroopa kõige kõrgemate toiduhindadega riik. On ainult üks erakond, kes tahab ja suudab valetamisega võimule tulnud Reformierakonna ikke lõpetada. See on Eesti konservatiivne rahvaerakond. EKRE on alati seisnud meie inimeste eest. Langetasime valitsuses olles makse ja pöörasime majanduse kasvule. Viisime ellu poliitikat, mis tõi hinnad alla. Meie valitsuse ajal maksis diislikütus alla 1 euro. Kutsun kõiki eestimeelseid inimesi koonduma meie erakonna taha, et lõpetada Reformierakonna režiimi märatsemine. Ühisel jõul suudame pöörata inimeste elujärje tõusuteele, kaitsta oma keelt ja kultuuri immigratsiooni eest ning aidata noortel oma kodu luua. Meie seisame sinu eest. Meie seisame Eesti eest. Vestlussaade Vaba sõna igal kolmapäeval kell 19 Virumaa Tre Raadios. Järelkuulamine viru.treeraadio.ee. Tervist, head Viru Tre Raadio kuulajad! Eetris on järjekordne vestlussaade Vaba sõna ja minul on stuudiokülaliseks Riigikogu liige Mart Helme ja me räägime täna äärmiselt dramaatilisest seaduseelnõust, mis just on Riigikogus arutusel. See on siis tsensuuri seadus, mida koalitsioon nimetab vaenukõne seaduseks. Asi on väga tõsine, nimelt selle seaduse alusel võib hakata päriselt ka rahvuskonservatiive süüdi mõistma. Mart Helme, kas sa jagad minu muret, et nad on ületanud teatud joone? Järjekordse joone põhiseaduse rikkumisel ja tsensuuri sisse viimisel. Jah, ma olen täiesti 100%-liselt seda meelt ja ma ütleks koguni niimoodi, et me näeme üha selgemalt, kuidas 1992. aastal rahvahääletusel vastu võetud põhiseadus, mis on väga hea põhiseadus ja tegelikult rahvusriiki hoidev, rahvusriiki ja Eesti rahva oma maal peremeheks olemise põhiseadus. See lihtsalt on liberaalide poolt ja eelkõige Reformierakonna ja kõikide tema satelliitide poolt jalge alla tallatud ja üha jõhkramalt jalge alla tallatud. Ja see, mida nüüd nimetatakse eufemistlikult vaenukõne seaduseks, on järjekordsest punasest joonest üle trampimine. Ja ma ei ütleks, et siin küsimus on ainult selles, et rahvuskonservatiive võib hakata represseerima kuni 3 aastaks vangi panema ja tühistama. See võib tabada absoluutselt iga inimestest, kui me vaatame seda seaduseelnõud, siis seal on nii absurdini mindud välja, et juba mingi mõtteavalduse tõlgendamine selliselt, et on põhjust karta selle mõtteavalduse tulemusena kellegi vastu suunatud vägivalda või mingit muud õiguskorda ohustavat ja inimeste julgeolekut ohustavat tegevust annab aluse kriminaalasja algatamiseks. Nii et kui ma ütlen, et kuradi tüübid, neile peaks ikka ausalt öeldes vastu pead andma. Ükskõik, kas see on õunavaraste kohta käib või on see mõni, ma ei tea, neerite kohta käib või on see veel kellegi 3. ja 4. Kohta käib, siis seda on võimalik tõlgendada niimoodi, ahaa, ta on loonud eelduse vägivalla rakendamiseks ja nüüd tuleb ära võtta need võimalused, et see vägivald ka tegelikkuses rakenduks. No me kõik teame, kuidas eesti keelses kõne keeles ala lõpmata käib selline, noh, ütleme, et oh, see tüüp kapp ausaltus peaks tal ikka pasunasse andma ja nii edasi. Aga võibolla me võtame siis ka sellise vägivallale kutsuva ähvardusena ka seda, kui keegi ütleb oma töövõtja kohta, et no ta on nii laisk vend, et sellele peaks küll kinga andma. Et noh, see on võibolla siis käsitletav kui jalahoopidega peksmine. Et noh, see on niisuguse
suvaõiguse ja absurdini viidud eelnõu, et siin ei ole üldse võimalik rääkida ainult sellest, et seda on võimalik kasutada poliitiliste vastaste tasalülitamiseks. See võib tabada absoluutselt iga üht. Lähed oma ülemusega, kes kuulub Reformierakonda raksu ja ta nopib üles kuskilt mingi sinu ütluse, kirjutab sinu peale kaebe kirja ja leiab ka teise Reformierakondlasest tunnistaja, kes ütleb, et aga ta tõepoolest ähvardas ja me kardame, et äkki ta tuleb ja tapab meid ära või ma ei tea, mida ta siin teeb, eks ole. Ja ongi kõik, et see tundub meile nii võimatuna, aga Eestis on kahanev hulk neid inimesi, kes mäletavad nõukogude perioodi. Aga nõukogude perioodil just niimoodi käiski, kui sa sattusid hammasrataste vahele, siis tehti sinuga täpselt seda, mida riik sinuga teha tahtis. Tahtis lasi töölt lahti, tahtis pani vangi, tahtis saatis vangilaagrisse, tahtis määras mingisugused trafid, mingisugused sund tööd. Inimesega tehti täpselt seda, mida riik arvas. Ja kõik need hukkamised olid muide ka näidis hukkamised. Ja see seaduseelnõu täpselt samuti annab võimaluse näidis hukkamisteks, et kogu ülejäänud ühiskonda hirmul hoida. Ja see tuleb kõik tuttav ette. Mina mäletan ka veel nõukogude aega, kuigi ma olin siis keskkoolis ja ülikoolis, aga lehti lugesin hoolega ja ühiskondlikus elus osalesin juba ka. Ehk see repressiooni oht oli siis ju kogu aeg õhus. Sellest juba piisas, et suurt osa elanikkonnast hoida kontrolli all, sest teati, et siit maalt ja juba hakatakse käsi väänama. Mart Niklus, kes istus ikkagi väga kaua vangis, kirjeldas, et tšekistid ütlesid, et aga teil on nõukogude vastane pilk. Ehk küllad põhjuse leidsid ja leitakse ka täna. Ehk nõukogude võimu külm hingus tuleb tagasi ja kui mina küsisin justiitsminister Kalle Laanetilt, et kas te ei karda, et teie nõukogude miilitsa taak hakkab tagasi tulema ja teile öeldakse, et te olete nõukogude miilitsa mentaliteediga, sest ta kunagi õppis miilitsa koolis ja teenis Kuressaare miilitsana ja jube on vaadata, et see taustaga inimesed nagu üldse ei karda, et see on suuri sisse viia, siis nõukogude aegseid asju tagasi tuua. Teistpidi ma vaatsin, et Kohtla-Järve volikogu liige, mõte Kohtla-Järve oli üks viimased kohti, kus Eestis punalipp langetati, seal nõuti kunagi autonoomiat. Siis mingi Kohtla-Järve volikogust pärit ja tänane õiguskomissioni esimees Odinets on siis see, kes Eestis sensuuri kehtestab. Kas pole sümboolne, et viimane koht, kus langetati punalippi ja püüti autonoomia referendumit teha. Et need on sümbolitest tiined tegevused, mis praegu toimuvad, see nõukogude võimu tagasi tulek. Aga ma küsin veel, Mart, kas on ka siis keegi suutnud põhjendada, miks seda tegelikult just nüüd vaja on? Sest meil on seadus olemas, et kui keegi tõesti ähvardab, kutsub vägivallale ja läheb asjaks, seda inimest karistatakse. On olemas korrakaitse seadus. Kui keegi ka ähvardab inimesi, siis selle alusel karistada on veel ähvardamise paragraf. Kõik on kaetud, aga miks just nüüd, just kui tühjalt kohalt näiliselt hakkab mingisugune tohutu jutt vihakõnest, vaenukõnest ja tsensuuri sisse viimine selle alusel? No põhjus oli Nõukogude Liidu ajal ju väga selge. Põhjus oli ideoloogia ja represseeriti eelkõige neid, kes olid ideoloogia suhtes skeptiliselt või vaenulikult või oppositsiooniliselt meelestatud. Ja praegu on täpselt samuti. Praegu lääne ühiskondades on ainuõigeks kuulutatud see, mida nimetatakse liberaalseks demokraatiaks. Ja see ongi see fundament, millele on üles ehitatud see sama, et see on suuri seadus, vainukõne seadus, vihakõne seadus, noh ja lapsel jutumärkides mitu nime. Ja sisuliselt on meil tegemist praegu seaduseelnõuga ja seaduse vastu võtmise läbi surumisega, mis peab hakkama rakendama ideoloogilist diktatuuri. Ideoloogilist diktatuuri. See ei ole lihtsalt mingi vihakõne, et rassilise kuuluvuse ja ma ei tea, mis kuuluvuse alusel ei tohi kedagi halvustada ega diskrimineerida. Ei ole. Põhi
Alus sellele kõigele on nimetatud liberaalses demokraatias pühadeks kuulutatud postulaadid ja nende postulaatide ühiskonnale peale surumine nii, et keegi ei julge ja ei saa enam karistust kartmata neile vastu seista. Ja ma siis toon mõned päris elulised näited Soomest, kus siiamaani kestab pikaajaline kohtuprotsess Soome kristlike demokraatide endise juhi Päivi Räsäneni suhtes, praegu on ta rahvaesindaja ja ta on olnud ka siseminister, nii et see on näide, Mart, sa oled ise olnud siseminister ja siis minu jaoks on see kohe väga tugev ähvardus, sest see on suunatud konservatiivsete, rahvuskonservatiivsete poliitikute vastu eriti, kuigi sa ütlesid õigest, et iga üks võib kas või kogemata Facebooki kommentaari andes sattuda selle kirve alla, sest ütles midagi kriitilist Reformierakonda vastu, nii nagu Arvo Hallik pressis ja peksis välja siin Valdar Parvelt 1500 eurot, et selline ähvarduste tulv ootab nagu paisu taga. Ma tean, et ERR-i nõukogus me arutasime seda, et ERR tahab vihakõne monitoorimise käima panna. Igal pool juba valmistatakse kallale tungideks, et Soome siseminister on aastaid selle pärast muide, et ta siteeris siis piiblit ja ütles, et homoseksuaalne eluviis on piibli silmis ebamoraalne. Sellest piisas. Samamoodi oli kohtuval Luteri siis ühe sihtasutuse juht, kes avaldas midagi 2005-2006 aasta paiku. See oli niivõrd vana Facebook või siis interneti postitus. Ta läks kohtu alla. Vaat selliseid inimesi represseeritakse. Ja no see on puhas stalinism. See on ju täpselt see, mida me nägime, kui Nõukogude võim saabus Eestisse 1940. aastal, kui võeti ja hakati kinni võtma neid, kes olid vabadussõjas olnud ja süüdistati neid Nõukogude vastases tegevuses. Ja mitte ainult neid, kes vabadussõjas olid olnud, vaid ka Eesti riigitegelasi ja ajakirjanike. Kõik, kes olid kuidagigi sõna võtnud Nõukogude võimu ja kommunismi ja Nõukogude liitu halvustavalt või kritiseerivalt või ka lihtsalt objektiivselt Nõukogude liidust pilti maalides, need olid Nõukogude vastased elementid ja neile pandi süüks see, et nad olid iseseisvas Eesti vabariigis tegelenud just nagu Nõukogude vastase propagandaga. Ja praegu on täpselt sama. No kui me vaatame Soomet, Soomes on ammu see tsensuuriseadus vastu võetud juba ja seda ka seal usinalt rakendatakse, kui me vaatame praegu seda, kui vastumeelne on vasakpoolsetele see, et Soome valitsusse on saanud perussoomalased, ehk siis põlissoomlased, seal soojendatakse täpselt samuti üles 10-20 aasta vanuseid mingisugused seisukohti immigratsiooni vastu ja lauseid, kus on kasutatud sõna neeger. 20 aastat tagasi keegi kirjutas kusagil mingis artiklis, et neegrite koht ei ole Soomes, noh, ja küll üks kõik, kuidas see täpselt esitatud oli. Ja nüüd siis, kuna persud on jõudnud valitsusse, otsivad vasakpoolsed need vanad aastate tagused laused üles, raamistavad need loomulikult eriti süüdistavalt ja eriti halvustavalt ja eriti ühiskonda kuidagi nagu ohustavasse raami ja püüavad üles puhuda skandaali, et oleks võimalik meelitada need samad põlissoomlased ennast kaitstes ütlema midagi, mida nüüd on võimalik siis kvalifiseerida ja tsenseerida ja mille alusel on võimalik inimesele karistust määrata ja karistuse kaudu teda solgutada ja lõpuks ka poliitikast välja puksida. Et see on see, mis on toimunud ja toimub praegu Soomes ja täpselt seda sama me võime näha ju ka mujal. Tuletame meelde Nigel Farage'it Suurbritannias. Brexit isa, võiksime nii öelda, ja tema saatust, kui pangad ühtäkki teatasid, et ei, sa ei saa mingit laenu ja üldse me konfiskeerime või paneme kinni sinu kontod, nii et sa ei saa sealt kontodelt ka oma raha välja võtta, see viis kohutava skandaalini, aga see on tegelikult näideselt esijalgu olid sunnitud pankurid taanduma. Aga me teame väga hästi, et nad teevad oma analüüsi ja nad tulevad uue haranguga, uue offensiiviga välja. Ja see on see seisund, kuhu on jõudnud liberaalse demokraatia tõttu lääne ühiskonnad.
Ja ma lisaksin mõned näited veel, ehk siis see ei ole suunatud mingi Vene propaganda või sellise asja vastu, millega siin paar korda hädiselt proovis vehkida Kalle Laanet, sest ta ei suutnud mitte ühtegi muud näidet tuua. Ta leiutas mingid Leedu näiteid, et ta Leedus olevat mingi lugu olnud, kus mõnda Ukraina sõjapõgenikku olevat rünnatud, kuna nad rääkisid vene keelt. See oli kõik, mida ta suutis välja mõelda. Ehk siis, aga läänes on näiteks sellised asju, et lastega ema sõidab Londoni bussis, täiskiilutud bussis, kus siis on tohutu hulk araablasi neegreid siis bussis ja siis nähvab täpselt nagu nõukogude ajal kuskil Lasnamäe bussis, et kui palju teid siia veel tuleb, et me oleme juba üle rahvastatud, et minge koju. Selline olmeline situatsioon, nagu te võite ette kujutada, mis võis olla 1989 Tallinna bussis, kui oli kõigil kõrini nõukogude sisserändest. Ja see sama pereema võeti vastutusele. Kujuta ette, ta ütles, et aitab sisserändest. Ja üsnagi viisakalt sõnastatult. Ja see on järjekordne näide, et mis on need pühad teemad. Aga ma küsin sinu poolt teda, kuidas siis Kalle Laaneti esinemine sul puldis tundus? Sa ise ütlesid üsna jõuliselt, et ole mees ja lõpeta ära see. No Kalle Laaneti esinemine oli, eks ta luges algul ametnike poolt kokku kribatud, noh, täiesti, kuidas ma ütlen, täiesti jaburat teksti ette, kus oli otsitud välja üks paragraaf ja teine paragraaf ja kokku klopsitud mingisugune hädine õigustus selle eelnõu esitamisele. Ja, aga kui läks küsimuste vooruksega, siis Kalle Laanetil ei olnud ju mitte mingeid näiteid tuua, tal ei olnud mitte ühtegi sisulist vastust. Noh, nagu tavapärane on reformierakondlaste puhul eriti, siis hakati esitama vastu küsimusi küsijatele. Noh, see on noh, eriti madal loomulikult. Ja tõepoolest ma ütlesin talle, et ole nüüd inimene, pane need kaaned kinni ja mine ära. Ja ütle, ma enam tagasi ei tule ja mina rohkem selle eelnõuga ei tegele. Aja selg sirgu, ole Eesti eest väljas. No loomulikult ta ei teinud seda ja loomulikult ta ei kavatsegi seda teha. Ütles küll, et ma teisele lugemisele ei pea tulema. No see on eriti tore demagoogiline vastus. Ja mulle meeldis Alar Laanemani küsimus, kus ta tuletas meelde, et teate nõukogude võimu lagunemine algaski Glasnostist. Ehk avalikustamisest, sellest, et sensuur hakkas vaheaval ära kaduma. Ja niimoodi hakkas see süsteem lagunema. Ajalehes sai kirjutada seda, mis oli tõsi, kritiseerida massiimmigratsiooni, kõiki hullumeelsusi. Ja korruptsiooni. Ja nüüd täpselt vastu pidi, see oli nagu laine, mis pühkis nõukogude võimu minema, lihtsalt tõe rääkimine, tüüditamistest, hävitamistest, ajaloost, kõigest. Mul on endal niivõrd sees see tunne, et kuidas see laine pühkis vale minema. Ja no ma näen, kuidas sammult. Pigistatakse kruvisid kinni. Ja ma näen, et nad menetlevad seda tuimalt edasi. Mingit tagasi astumist ilmselt nende poolt ei ole. Aga ma tahaks seda ka veel küsida, et kas sa oled näinud tõsist meedia vastupanu? Sest nemad peaksid ju vabasena valvurid olema, nemad tahavad ju rääkida enda jutu järgi seda, kuidas asjad on. Minul on see tunne, et nad ei võitle vaba sõna eest, sest meil on ilusti olemas põhiseaduse tekst, paragraf 44 põhiseaduses. Igal ühel on õigus vabalt saada üldiseks kasutamiseks levitatavat informatsiooni. Paragraf 45. Igal ühel on õigus vabalt levitada ideid, arvamusi, veendumusi ja muid informatsiooni sõnas, trükis ja pildis ja muul viisil. Tsensuuri ei ole, ütleb paragraf 45. Jah, no nad menetlevad seda muidugi edasi ja noh, põhjendus on ka Laanet ütles seda, eks siin teisedki on öelnud, et Euroopa Komisjon nõuab meilt seda ja Euroopa Komisjon juba sisse andnud või sisse andmas ka menetluse, mille alusel on võimalik Eestit trahvida selle eest, et Eesti ei ole seda tsensuuri seadust vastu võtnud. Ja noh, meie jobukesed on lasevad muidugi kõrvad lonti, aga see on see moonaka mentaliteet, see pärisorja mentaliteet, mis on masendavalt
takistab eestlastel tõeliselt suveräänset ja uhket rahvusriiki järjekindlalt ehitamast ja edendamast ja kaitsmast. Ja noh, kuna meil on juba pikemat aega toimunud rahvusvahelise süvariigi poolt kogu riigi ülevõtmine nii ametnikkonna komplekteerimise kui ka poliitilise eliidi komplekteerimise näol, siis noh, seda vastupanu ametnikkonnast ja poliitilisest eliidist ei tule välja arvatud meie erakond. Ja noh, siin mõned teised võivad ju ka mingeid poose võtta, aga noh, me teame, et lõpuks lasevad nad kõik saba jalgade vahele ja nõustuvad sellega, sest me ei saa midagi parata, me peame ikka oma liitlastega arvestama. No kui liitlased likvideerivad meie rahvusriiki, kui liitlaste mahitusel on Ukraina sõja ajal tulnud Eestisse praeguseks, ma arvan, juba suurusjärk umbes 120 000 slaavlast, kõik nad ei ole sugugi ukrainlased, nagu neid ukrainlasteks nimetatakse, ja oma järge ootavad ka küll siin Moldovast ja küll siin ma ei tea veel kust tulemas, kui me vaatame seda, kuidas Karabah kokku varises ja kuidas Armeenia riiklust ähvardab lõplik likvideerimine Türgi ja Aserbaidžaani ühistegevuse näol ja venelased lihtsalt vaatavad irvitades pealt, öeldes, et aga ise te valisite endale selle Pashinjani, kes võttis lääne kursi. Las nüüd lääne riigid aitavad teid NATO riigi Türgi vastu. Et kui me kõike seda vaatame, siis ma ütlen nii, et süvariik on küll väga osav kõik võimalik infooperatsioone tegema ja inimesi maha võtma ja inimesi paika panema, aga riiki valitseda nad tegelikult ei oska. Ja me oleme nüüd jõudnud Eestis no, umbes 15 aasta jooksul selle süvariigi mahinatsioonide tulemusel aetud asjade käigus sellesse faasi, kus nüüd ongi jõudnud olukord sellesse, et riiki valitseda ei osata. Ei oska see süvariik, ega ei oska tema marionetid. Ja ainus viis stabiilsust nende seisukohast tagada on ühiskonnale suukorv pähe vajutada. Ja pärast väikest pausi jätkame pisut teise nurga alt. Vestlussaade Vaba Sõna. Ja me oleme stuudios tagasi. Mina olen saatejuht Antti Poolamets ja ma usutlen täna siin Riigikogu liiget Mart Helmet. Ja ma tahtsin veel küsida täna Riigikogus olnud monumentide teemalise seaduseelnõu kohta, mille president tagasi saatis. Et me olime selle tagasi saatmisega nõus, aga me oleme põhimõtteliselt selle poolt, et nõukogude monumendid tuleb ka monumentaal osas kõrvaldada või siis need fassaadid, mis on täis nõukogude sümboolikat, tuleb üle vaadata. Küll aga me olime selle poolt, et tuleks nad seadust täpsustada, et oleks selge, mida miski tähendab ja siis oleks vähem õiguslikke vaidlusi, et okupatsiooni õigustavaid sümboleid siis maha võtta või kinni katta. Mart, aga sina pidasid iljuti ka ühe kõne seoses pronkssõduri jätkuva olemasoluga siselinna kalmistul ja kas sa võiksid kirjeldada, mis oli sinu sõnum? No minu sõnum oli lühidalt see, et neid nõukogudeaegseid mälestusmärke on väga erinevaid ja kõiki neid ei ole mõtet hakata ühe vitsaga lööma, see on ka jälle selline stalinistlik lähenemine. Võtame kõik vabadussõja monumentid maha, kõiki tegelikult ei võetud, 4 tükki ei alles. Aga küsimus on selles, et kuskil võssa jäänud ja võibolla üldsegi ilma nõukogude sõdurite säilmet, et ta mingisugune haua monument, mida keegi isegi ei tea, kohalikud keegi ei tea õieti selle olemasolu. Sellel ei ole mingit sümboolset väärtust. Samuti kuskil mind ei häiri eriti, kui kuskil on mingisugune viisnurk maja seina peal, Stalini ajaks maja seina peal. Olgu pealegi, no me ei hakka siin mingit suurt kultuurisõda pidama. Küll on aga oluline maamärk, pronkssõdur. Ja eriti oluline maamärk on ta siselinna kalmistul. Siselinna kalmistu oli ikkagi lõppkokkuvõttes see koht, kuhu olid maetud meie vabadussõjas langenud, meie vabadussõja sangarid. Hiljem maeti sinna peale esimese Eesti vabariigi ajal surnud sõjaväelasi. Ta oli põhimõtteliselt meie sõjaväe kalmistu. Ja hiljem loomulikult
nii nagu okupantidel ikka kombeks, lagastati ta ära sellega, et siin hakati matma Nõukogude armee ohvitsere ja rohkem ongi seal praegu, kuna vabadussõja hauasambad tehti maatasa ja hauatähised, siis ongi seal praegu rohkem ju kirillitsas hauatähiseid koos kõigi nende Nõukogude armee ohvitseride piltidega. Ja sellesse kohta pronks sõdur ei sobi. See on sõna otseses mõttes Vene maailma monumendi püstitamine Eesti rahvusliku kehandi sisse. Ja minu sügava veendumuse kohaselt pronks sõdur tuleks sealt ära koristada ja võimalikult kiiresti ära koristada ja ära lõpetada ka kõik need sabatid, mida Eesti Vabariik vaatab jõuetult pealt, keelates ära kaitseväe juhtide tasemel mundris käimise 9. mail, sest see võib ärritada. See võib ärritada, kujutada ette, see võib ärritada. Ja loomulikult on lihtsalt masendav see, et meie mingid kaplanid ja muud tegelased viivad Eesti kaitseväe poolt sinna ka pärgasid. Kõigile langenutele. Need, kes langesid Eesti Vabariigi eest, nende haudadel tallab tänase päevani Vene sõduri kirsa saabas. Ja see oli minu sõnavõttu põhisisu. Suur tänu, Mart Helme, selle põneva intervjuu eest. Ma loodan siin jälle Vaba Sõna stuudios näha. Virumaalased ja kõik meid üle interneti kuulavad inimesed ootavad põnevaid etteasteid. Mart, sinult ka. Suur tänu sulle. Kuulmiseni. Aitäh kuulajatele. Vestlussaade Vaba Sõna. Igal kolmapäeval kell 19 Virumaa Tre Raadios. Järelkuulamine viru.treeraadio.ee